cerrar los ojos se apagan los sonidos y entra una nube florecida de zorzales y de pétalos de rosas enamoradas del jardín del Edén. Se sienten las bocas no acostumbradas al ritmo de la respiración y las notas de un tambor en marcha triunfal que vienen a caer en nuestra piel. Anoche, al cerrar los ojos en el cuarto del silencio, llegaste a mí, paz, amor de los tiempos, en espejo y con tus lagos trasnochados y en tropel. Con cientos de yeguas y caballos recorriendo la inmensa sabana, en poesía y con doncellas observando. Mientras abajo, en el fondo del río, los surcos creados por las piedras dejaban de ser paralelos y se abrían para recibir el fluido de la vida. Amor de los tiempos, de los espejos, de lagos trasnochados, en cabañas de fuego ardientes y encendidas, y el viento, ¡ah!, el viento, golpeándose contra las puertas sin cerrojos. Cierro los ojos y entras en mí, en nuestra cabaña de viento y rojo fuego, marcando un surco con las piedras dejadas en el fondo del río. Y próximos a tal Edén, donde los besos se desnudan ante todos, a lo lejos y desde el principio de los días y hacia todos los confines del tiempo, a despertar con el viento y rojos travesaños en el cielo, con los hilos de la mente y el alma tostando mieles en nuestra bendita casa, tomando el aire de los versos y con sonidos privados que se acarician en presencia y besan cada una de las letras. ¡Ay, amor, si te tuviera! Cierro los ojos y amaneces en mí. Paz, amada rosa del jardín, que te resistes al invierno, que sueñas que brilla el azul del nirvana y que te estoy besando. ¿Lo sentís?